sans sommeil, épuisés mais toujours déterminés dans le silence d'une nuit que nous trouvions étonnamment calme, nous avons vu le vrai visage des émeutiers, celui d'assassins. Empêchés d'incendier l'hôtel de ville, symbole de la République, ils ont redirigé leur haine en recourant à un acte ignoble. Ils ont voulu assassiner ma femme et nos 2 jeunes enfants dans leur sommeil et les brûler vifs en tentant d'incendier notre maison. Alors permettez-moi un mot personnel, car le plus grand acte de bravoure ce soir-là a été à mes yeux réalisé par une mère, en sauvant des flammes notre petit garçon et notre petite fille. En fuyant avec eux, blessé au péril de sa vie, sa force et son courage a sauvé toute notre famille. Et à cet instant précis, je crois que la République, c'était aussi elle. Bon, nous ne perdons pas de vue le point de départ de cette situation et donc l'exigence de justice qui continue d'exister et qui doit continuer d'exister dans cette situation qui a été créée par le meurtre de Nahel.